Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala shif nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, nuima-anr lofpir-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 10-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf-anr ngar daq-eu ma. Yeqsur Kali baqdanae aqdui za-euq kakhof-eu jeq-anr aqyawfmaf za-awr, mqmaq maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer bidov lar nyani khoerlof-aer daq-eu ma. Tsaq duidui-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Aqdui aqyawf naeq-aer shir nar-aq, aqyawf naeq-aer yadaef taef-a. Aqdui daq dzeur or dzeur coer nar-aq, aqyawf naeq-aer yadzoer taef-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar-aq, aqyawf aqdui-anr byaer taef-a. Aqdui sarjax maqzif law khawf, aqyawf sarjax zif duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf sarjax zif-euq mirnae, yawqhar yawqha maqbyaerdzae-a. Nawq-euq tsawrhaq deuq-anr garkawv heu jamaeq naeq-awr, dawq-anr tafler-eu garkawv tsawrpyaer pyaer-awr, maqya jadzaq-eu gharduq, Miqyaer maeqshi yawkhav khav-aer maeqnaeq-awq. Khoerlof-aer ghae-eu jeq-aq, gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr biluf bisae-ir-eu taefmae. Yawqha-euq gar mr-eu gharduq maqshaf dawr-eu gar mr zaq lof-aer maqaer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq garkawv dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq lof-aer maqaer, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Gardanr maqtsoeq-eu garkawv ja ur-eu jeq-anr gar jaw jaw-awq. Khoer-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr garmanr kaq-ir ni janr gar dur-eu mae. Khoerlof-aer maeq-eu tsov-eu khoer-aq, shaqjir-anr dzaqjov dzae-eu markhaeq marnar-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer maeq-eu tsov-eu tsawrhaq nyiq ghaq, Huqmiqnaer hawr-eu Pirlaer aqnyaf mae. Aqdui ghofdaef lar-euq jeq keuvle dzeur-euq mae laer aer-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr garma-anr aqyawfmaf byaerdzae-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq-euq jan-eu nuima bicawv-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrmawq deuq-anr ghawqmya khof ghawqmya lav Jarlif maeq-awr, Jarlif maeqluf ngae narhaq lar-eu dawqdeuq-anr maqaer khofnaeq minav-aer sharnoeq duidui-euq ma. Arnan ba ngar 40 khof khawf ngae, Jarlif dzawnymr-anr maeqluf ngae, ngar maeq gar dzawluf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq nuima keuv duidui-eu lafkhoer, narhaq lar-eu dawq-anr yawr zaw-aer coeqler ni aerkhof naeq-eu nga laer ngar yasiq-euq ma. Ngaq nae aerkhof naeq-eu dawq baqdanae nyiq khof dzaeqni aqyawf noeqshaq keuvlaf-euq yawduq baw-awr, aqyawf-euq danzar ngar yawqhar yawqha lavsav geufmawf mir-a. Irkanr-anr coeqkhof ghae-awr aqyawf-anr kur-awr sharju-euq ma. Ghawqmyanrni ghae-awr mirsav tersar yawdzuq dzuq-eu lafkhoer, nymq-mr ngar nawq-anr binoeq shaq-euq mirnae nuima maqsar nya laer aer-eu mae. Ngaq nae noeqtaq-euq lof-aer maqngeur law hawr ngaq. Aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu lafkhoer aqdui huiqlar luf ngae khawf, Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr hawlanr luf-eu nga laer ngaq-anr siqlar mir-a. Zaqmiqzaq heughaq-euq nuima-anr aqyawf bosav naeq-euq mirnae, aqyawf-anr guiqlanq huiq mir-a. Aqdui-aq, mirtsaqzaq pyeuf-eu mirnae, aqcawq-anr Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq ngae khawf, laeq-ir-eu baw mae. Aerkhawf, aqdui-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr laejae-awr yapov geuf-awr, garkawv khoer-anr aqdui aer maeq ngae, yanrdui yadui-eu mae. Khoernar, aqdui aqyawf-euq garkawv khaqduq ni daqyaf-awr, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima-anr taef-aer maqhawlanr ni, aqdui maeqnaeq-eu tsawrhaq deuq-euq nuima-anr ghae hawlanr naeq-eu gharduq guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq dawq-anr yawmuiq paq-aer bosav hawlanr-eu tsaq mae. Nawq-euq dawq-anr ngar guihaw ngae, mirnan ngaq nae ngaeq-eu dawq parlar-euq ma. Nawq-euq byan-eu garma-anr ngar mawrduq lar-awr, ngaq-euq nuima nafsuir ni noeqlar nya-a. Nawq-euq nuinoeq-anr Miqyaer dawqkawq bibyan lar-awr, nawq-euq nuima-anr uvlanr-awr, nawq-euq dawq-anr garma bimaeq-awq. Aqkar Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqdov pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer